Jakhongpo niphai throksi arni APHLC Dhansiri aro ameiphu Mohon Sing Tokbi amethang ahem along pherangke amei kapadopon abirta nangle. BJP mate Central Government pen kepangdak Development Sorkar pusi chipulo. Tangte Karbi Anglong District lapen West Karbi Anglong District alongri arlo along ko-an lo kachingthur. Diphu pen Dardoli, Dhansiri, Hapjan kacheleng atovar heihui ke kaheno thektik lo. Tangte lake development lo ma puta BJP sorkar kachari aphan karju pado. Anparta UCC mate Uniform Civil Code abangke mentune ta chedondun thekthe. Athe ilitum Karbi akhei ke methang jutang jubat ta choklim akhei apotsi kroikre mate kroi nangne pusi APHLC Dhansiri aro ameiphu MS Tokbi lapen dunmeiphu Jirsong Kathar atum pherangke amei along pen pachinipo. Dhansiri Constituency Committee under le he, mane tovar abang, mane avepin ason jo, chelengnopin, lasi, main ke la Dordoli to Raideng atovar ta lo, lapen isi abangke Dordoli to Dhansiri, lapen ke Hapjan to Vophong Timung arong atovar. Lapen Birula to Rongthilu, laso atovar ta, mane chelengnopin lo. Mane osomar atum jitu school osomar, kedam kevang siksa pen chenglok la rong asor, bojar kedun puno, kaprek kaprek adim kedam pusita, kedam vang vang. Inghan alang se ma ke kedam kevang man sungpik kayang lo. Lasi, itum mana choningri ingtung je la non, council authority pen, mane PWD in charge atum, bang choningri je, prapjin pen, laso atovar semar asonte, mane rat atum sab akesung pen jokji. CM Tuliram Ronghang, Dhansiri constituency aphan ke kelang pangkre ave pu ma pusi neli ta karju kangtung. Athe mane Dhansiri echak le damoi tovar inghan, non barekha ke inghan le hat he te hat athai ave. Mo pen ta pulo, Dordoli to Dhansiri road lake chelengnopin lo, inghan te inghan lo, barekha lo tangte. Lapen kopilo ho, Dordoli to Raideng. Lata kedam aphan tovar masi ave. La-an ke siksak lo. Lasi tovar scheme abangke, Karbi Anglong CM abang ta dak Dhansiri aphan abangke initiative en pame ning ma pusi nelitum Dhansiri constituency APHLC committee pen ta alangliphan ke pudun ingtung mate choningridun ingtung. Lapen isi abang lalo, moi kobo khuju, 19 nong Dhansiri MAC, Tulitima Hasnu baideo, তেখেত ধনশিৰিৰ কাৰণে কি কি কাম কৰিলে, আমি বৰ্তমান একো ডেভেলপমেণ্ট দেখি পোৱাই নাই। যে তেওঁ ৰাস্তা বিষয়ৰ কাৰণে কিবা ইনিচিয়েটিভ লৈছে নেকি যে দলদলি ধনশিৰি ৰাস্তা এইবিলাক স্কিম ধৰিবৰ কাৰণে মই অনুৰোধ জনাইছো। আৰু বিশেষকৈ, আপুনি বৰ্তমান ইলেক্টেড MAC হয় বাইদেউ, সেইটো কাৰণে আপুনি সোনকালে এইটো বিষয় যে ৰাইজক সমস্যা সমাধান কৰিবৰ কাৰণে মই অনুৰোধ জনাইছো। West Karbi Anglong la Hamren atovar abangke hingnopik kayang lo. Lasi hapu la dolong ta kehingno do kayang lo. Anpar ke laso dolong ta kirup bongse lo. Lasi lapu West Karbi Anglong arat atum kesung thektik lo non ma. Lasi laso kesung pen pajok nangji. Ilitum ke, methang Autonomous Council ta dolo. Lasi Autonomous Council dokok le tovar avedet ba dolong avedet pute isi ketherak nangji.